Dili gid nato kalimtan sa dili pa ta mukaon magampo gid ta. Pero ang akong anak na lit og piyong. Story time sa ta. Naaday ko'y nabasa nga comment no nga dili ba daw kuno ko magluya kay sige ra man daw kuno ko og gulay kinahanglan daw nato og protein sa atong lawas aron nga malig-on ug mabaskog ta. Sa wala pa di ay nakabalo na taw day ko nining kalibutan nga born is DA. So pareha pud ko sa inyo nga gakaon kog isda manok kaning baka sa una. Pero lagi kay sa kapobrehon diri dapita sa amua kasagaran gyud namo makaon diri bulad ginamos kasagaran isda makapalit kung naay kwarta. Bihira na lang gyud makakaon og karning baka, karning kanding kung naay pista, naay birthday kay diri sa balay among madali bulad ginamos. Pero tuig 2013 nadawat nako ang kahayag sa pagbiya sa kalanon nga mga unod. Kay mobiya naman ko sa pagkaon sa tanang matang sa karne. July 2013 gisulayan na nako nga dili ko magkaon og karne. Ug mao ni ang mga nahitabo sa kuha sa panahon nga wala nako nagkaon og karne. Nagpadayon ko sa pagkaon og gulay lang. Tanan-tanan jud giundangan nako. Yes, tinuod bation jud ka og kaluya kay syempre gikan baya ka gakaon og mga karne. Gibati nako ang kaluya pero dili gud ka matumba kana bang mangita ka nga gusto ka mukaon og bulad, gusto ka mukaon og manok, gusto ka mukaon og isda. Kay hunahuna nimo kung mukaon ka ana nila mobalik og kabaskog ang imuhang lawas. Pero wala jud ko nagpadala. Milabay ang mga isa ka bulan nibalik na dayon ang ako ang lawas. Kana bang nawala na sa hunahuna nga mura ka og luya. Mao na dayon to nagpadayon na din ang mga bulan nga nibalik na sa normal ang ako ang lawas. Nga kanang naanad na ang imuhang lawas nga gulay na ang imong kaunon og mga prutas. Tuig 2013 pod nibiya na pod ko sa pag-inom anang color black nga ilimnon soft drinks. Pero mainom pa ko anang color yellow o kanang puti spirit. Syempre dili pod malikayan mo inom kita og mga milk tea, unya makagamit pud ta og mga seasoning ug uban pa. Mao nang sa wala pa ko na emergency dialysis or sa wala pa ko nga na dialysis patient, vegetarian na gyud ko. Mao nang dili mo matingala nga naagid na sa ako ang lamisa, gulay ra gyud na siya kung naamon may makit-an nga murag karne, mga vegetarian na siya nga mga pagkaon. Atong hinumduman ang usa ka lami sa pagkaon diri ra na tilaok magpabili nigtulo na to ana dili na nato masulti nga adobong manok na ang atong gikaon. Mao nang sa nangutana diha wala ba ko magluya o dili ba ko magluya kay wala man koy protein nga ginakaon. Na ako'y mga protein nga ginakaon sama sa tukwa or tofu na apod tay mga protein nga makuha nato sa mga gulay sama sa mga liso-liso. Pero bihira ra jud kaayo nga makakaon ta og tofu kay layo man ang palitanan. Mao nang gulay is the best jud pero naa may mga gulay nga naay mga protein. Ayaw lang mo og kaguol kay ang akong lawas na anad na gyud nga gulay ra ug prutas ang akong ginakaon. Mao tong sa panahon nga naa ako ani nga balatian dialysis patient wala jud koy laing kinaon kundi gulay lang. Daghan man jud ko nadunggan nga dili kayo pwede gyud nga mukaon og dahon-dahon ang dialysis patient tungod kay mag-clot ang dugo sa panahon sa daya. Pero unsaon taman nga mao may madali sa pobre, mao may madali gyud nako ang pagkaon niini kay mao man akong kinaon pero uban sa tabang sa Ginoo wala pud baya nag-abirya sa panahon nga ako idaya. Kay kining kahayag sa pagbiya sa kalanon nga unod gikan man kini sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga mobalik ta sa unang kinaiyahan sa pagkaon nga gitugot niya sa atua. Mao tong sa panahon nga dialysis patient pa ko wala jud ko maguol sa mga pagkaon nga akong ginakaon nilabi na sa gulay kay kabalo ko nag-uban ang Ginoo. Mao nang pasalamat kaayo ko sa Ginoo kay wala ko niya pasagdi karon dialysis survivor na. Mao nang mangayo lang ko ninyo pasaylo sa inyo ha nga sa matagkaon nako diri puro ra jud gulay nga inyong makita. Mga ka-dialysis patient na parihan nako ayaw mo kawadlay og paglao. Duol ta sa Ginoo, magpagiyat ta sa iyaha, wala imposible diha sa Ginoo. Trust the Lord with all our hearts, huwag magmadali, trust the process. Disiplinahon nato ang atong kaugalingon samot na sa pagkaon. God bless sa atong tanan. Like, follow and share.